หากใครติดตามข่าววงการเกมช่วงนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีดราม่าในงาน Blizzcon 2018 นะครับงาน Blizzcon นะครับเป็นงานที่ทาง Blizzard จัดขึ้นมาเพื่อเปิดตัวเนื้อหาแล้วก็เกมใหม่ๆครับซึ่งในปี 2018 เนี่ยก็มีการเปิดตัว Warcraft 3 Reforged ซึ่งเป็น Warcraft 3 Remaster นะครับแล้วก็ World Warcraft Classic เนื้อหาใหม่ของเกม Hearthstone รวมถึงตัวละครใหม่ๆจาก Overwatch แล้วก็ Hero of the Stormและอย่างสุดท้ายคือ Diablo Immortal ครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเรามาทำความรู้จักกับซีรีส์ Diablo เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับซีรีส์ Diablo นะครับเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG จากค่าย Blizzard นะครับ Diablo 1 วางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปี 1996 ครับพัฒนาโดยทีม Blizzard North เกมซีรีส์นี้จะใช้มุมมองแบบ Bird Eye View นะมีตัวละครให้เล่นหลายคลาสแต่ละคลาสก็มีความสามารถที่ต่างกันไปรวมถึงจะมีดันเจี้ยนมากมายให้เราผจญภัยหลังจากนั้นก็ปล่อย Diablo Immortal นะครับเรื่องเสริมของเกมปล่อยออกมาในปี 1997 โดยมีตัวละครคลาสใหม่อย่างมังนะครับและศัตรูตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในเกมด้วยDiablo 2 ครับวางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2000 ครับพัฒนาโดยทีม Blizzard North โดยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเกมนี้ก็จะมีคลาสใหม่ๆอย่าง Necromancer Barbarian Paladin แล้วก็ Assassin นะครับเกมภาคนี้ครับยังได้รับรางวัลมากมายอย่าง Game of the Year Computer Game of the Year ในปี 2001 จาก Interactive Achievement Award และได้รับการบันทึกสถิติจาก Guinness Book ว่าเป็นเกมบน PC ที่ขายได้ไวที่สุดตลอดกาลในปี 2000 ขายไปมากกว่า 1 ล้านภายใน 2 สัปดาห์แรกที่เกมวางจำหน่ายในปีถัดมา Blizzard ได้ปล่อยเนื้อหาตัวใหม่ของเกมนะครับชื่อว่า Diablo 2 Lords of Destruction โดยจะเพิ่มเนื้อหาและตัวละครใหม่เข้าไปในเกมนะครับหลังจากนั้นนะครับซีรีส์ Diablo ก็เงียบหายไปเป็นเวลานานนะครับจนถึงเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2008 Blizzard ได้ประกาศเปิดตัวเกม Diablo 3 ที่ปารีสในงาน Blizzard Worldwide Invitational 2008 นะครับซึ่งเกมภาคนี้พัฒนาโดย Blizzard Entertainmentและวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2012 ตามมาด้วย Diablo 3 Reaper of Soul นะครับ Expansion Pack ตัวแรกของเกมซึ่งประกาศในงานเกมคอมปี 2013 วางจำหน่ายในเดือนมีนาคม ปี 2014 Expansion Pack ตัวนี้จะมีเนื้อเรื่องใหม่และตัวละครใหม่อย่าง Crusader ซึ่งสไตล์การเล่นจะคล้ายๆกับ Paladin ใน Diablo 2 นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น expansion pack ตัวที่ 2 ของเกมครับมีชื่อว่า Rise of the Necromancer ครับซึ่งประกาศเปิดตัวไปในงาน Blizzcon 2016 วางจำหน่ายเดือนมิถุนายน ปี 2017 ซึ่ง expansion pack ตัวนี้จะเพิ่มคลาส Necromancer แล้วก็ดันเจี้ยนใหม่ๆเข้าไปในเกมครับและล่าสุดในงาน Blizzcon ปี 2018 ครับได้มีการเปิดตัว Diablo Immortal ครับเกมใหม่ในจักรวาล Diablo พัฒนาโดย Blizzard แล้วก็ Netty นะครับบริษัทเกมในประเทศจีนเรื่องของเกมนี้ครับจะอยู่ในระหว่าง Diablo 2 และ Diablo 3 นะครับคลาสในเกมนี้ก็จะมี Barbarian Wizard มัง Necromancer Demon Hunter และก็ Crusader นะครับรูปแบบการเล่นก็จะคล้ายๆกับภาค 3 เกมภาคนี้นะครับไม่สามารถเล่นออฟไลน์ได้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเล่นตลอดหลังจากมีการเปิดตัวนะครับแฟนเกมก็แห่เข้าไปถล่มดิสไลค์คลิปซีนิมาติกและเกมเพลย์ของเกม Diablo Immortal เป็นจำนวนมากBlizzard ถึงกับต้องลบคลิปและอัปโหลดใหม่เพื่อลดยอดดิสไลค์นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าดิสไลค์ทั้ง2คลิปนี้มีมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับสิ่งที่ทำให้แฟนเกมซีรีส์นี้ไม่พอใจครับทุกคนที่ไปงาน Blizzcon เนี่ยหรือคนที่ซื้อบัตรที่ดูผ่านออนไลน์ทุกคนนะครับหวังว่าจะได้เห็นซีรีส์นี้อยู่บน PC ครับหรือไม่ก็ทำอะไรบน PC ก็ได้อย่าง Diablo 4 Diablo 1 2 Remaster หรือไม่ก็ expansion pack ใหม่ๆครับแฟนเกมต้องการสิ่งเหล่านี้ครับแต่ว่าภายในงานนี้ผู้พัฒนาครับได้ออกมาเปิดเผยว่า Diablo Immortal เนี่ยจะลงให้กับ iOS และ Android เท่านั้นนะครับซึ่งทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาไม่ชอบเล่นเกมที่อยู่บนสมาร์ทโฟนนะครับเพราะเขาเห็นว่าการเล่นเกมบน PC มันให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าเหตุผลหลักๆที่ Blizzard ทำเกมภาคนี้ลงมือถือครับคือเขาต้องการให้มีคนรู้จัก Diablo มากขึ้นนะครับทำให้คอมมูนิตี้ของเกมใหญ่ขึ้นและที่แน่นอนคือต้องการบุกตลาดจีนแน่นอนเพราะว่าได้ Netty มาร่วมพัฒนาด้วย We love Diablo. We love the way Diablo has brought millions of players around the world together to slay demons. Our modern world is an increasingly connected one. Our mobile devices keep us closer than ever to our friends, family, and loved ones. So we knew we want to use
mobile devices as the platform for a new Diablo game. Because nothing brings a family together like slaying demons. But we want to do it in a way that's true to Blizzard, putting gameplay first. We want to do it in a way that feels right for Diablo. We are making a full-fledged action RPG you can play everywhere with everyone. We've partnered with NetEase to create Diablo Immortal. NetEase has been a close partner of Blizzard for almost 10 years, and their passion, dedication, and expertise have allowed us to bring Diablo to mobile. So how long has Diablo Immortal been in development, and how is it affecting other Diablo projects? Well, you may or may not have heard. You want to take that one, or you want me to take it? It's almost kind of memeable at one point, right? That we have multiple Diablo projects in the works. Diablo Immortal has been an idea we've talked about for a long time. We've been working with NetEase for almost 10 years. They work with Blizzard for all of our games, and we're super excited about it. Okay, my question is, do you have a time frame on when we will see this? When it's ready, when it's done. The usual answer. Okay. I was curious, I see a lot of mechanics that we've kind of been begging for in Diablo 3 in this. Is there any plans to make this playable on PC, or is this strictly mobile forever? Are there any? The current plan is to be on mobile, both Android and iOS. We don't have any plans at the moment to do PC. Hey, just was wondering, is this an out-of-season April Fool's joke? No, it's a fully fledged Diablo experience on mobile, which everybody will get to play, and hopefully which will bring new heroes to Sanctuary, as well as welcoming our community back into it, and something we're very excited about. I should say we're super excited about Diablo Immortal. We brought Diablo to consoles, PC, Xbox, PlayStation. We're gamers. Everyone at Blizzard is gamers. We play games on all platforms, and we're really excited about making a new Diablo game for mobile. And the other thing is, the other thing to keep in mind is that every time we've launched a new Diablo game, especially on a new, on a new format, on a console, every time we've improved the experience, and we brought that back to all the other versions of Diablo. So when we went on console, we brought things back on PC. We then improved both of them. Okay, well, this is going to be a good question then, because it's about why it's going to mobile. Okay. In particular, the majority of the games are PC-oriented with Blizzard, Hearthstone being one of the other mobile games. Why bring it to mobile? Are you trying to reach a new audience of players? We're always trying to reach a new audience. We always want more people to join the Blizzard community. We want more people to come to BlizzCon, more people to play Diablo. And this is a great opportunity for that, and we're very excited about it. Play Diablo anytime, anywhere, with anyone. Sounds pretty awesome to me. Yeah, I would say that our mobile phones are actually super powerful supercomputers. I think we treat them, for social media and text messaging, but they can do so much more than that. If you look at the technical specs on a mobile phone today and compare to supercomputers from just 5 years ago, like we're walking around with full-fledged gaming devices in our pocket, and we want to make a full-fledged game for mobile. หลังจากมีกระแสที่ไม่ค่อยดีในงาน Blizzcon 2018 ครับวันที่ 2 ทางทีมผู้พัฒนาก็ได้ออกมาประกาศบนเวทีว่ากำลังทำโปรเจกต์ Diablo หลายโปรเจกต์ครับซึ่งโปรเจกต์ Diablo Immortal เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ตรงกับข่าวก่อนหน้านี้นะครับที่Blizzardประกาศรับสมัครตำแหน่งงานต่างๆเพื่อมาทำโปรเจกต์ Diablo นะครับ We have multiple projects, Diablo projects being worked on by multiple teams.
Diablo Immortal is one of those projects we're very excited about, but there are others. So, this being a mobile game, will we expect to see a lot of microtransactions, or will it be single pay? Yeah, no, that's a good question. So it's always been the tradition at Blizzard that we work on gameplay first. It doesn't matter whether it's a box product or whether it's a free-to-play product. We haven't figured out the business model. That's been the case for Hearthstone. That's been the case for Overwatch. That's the case for Diablo Immortal. We want to focus on making an excellent game first. We'll have the systems, we'll have the items, and then when the game is complete, or when we're farther along, we can take a look at the game and figure out what the right business model is. All right, thank you. ซึ่งทางบิซ่าเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วDiablo 4จะประกาศเปิดตัวหลังจาก Diablo Immortal ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากคุณอเลนอดัมนะครับผู้ร่วมก่อตั้งบิซ่าซึ่งเขาได้บอกว่าเขาได้ลองเล่น Diablo 4แล้วแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับและกำลังพัฒนาอยู่เลยยังไม่พร้อมที่จะออกมาโชว์ในงาน Blizzcon 2018 ซึ่งในงาน Blizzcon เนี่ยผู้พัฒนาก็ค่อนข้างน่าสงสารนะครับซึ่งผมดูแล้วก็ยังสงสารเลยนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยโดนโผกลางเวทีเลยนะครับแล้วก็แบบเวลาตอนที่ประกาศเปิดตัวเกมเนี่ยค่อนแบบทุกอย่างเงียบไปหมดแบบไม่มีใครตื่นเต้นเลยนะครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับ Diablo Immortal นะครับผมไม่ได้มีปัญหากับการที่ซีรีส์นี้มาลงสมาร์ทโฟนครับเพราะรูปแบบการเล่นของภาค Immortal เนี่ยมันคล้ายๆกับ Diablo 3 นะครับซึ่งผมก็เคยเล่นแค่ภาค Diablo 3 แค่นั้นภาค 1 กับ 2 เล่นไม่ทันก็หวังว่า Diablo Immortal จะทำออกมาได้ดีนะครับและไม่ให้มันมีความเป็น Pay to Win แบบเกมอื่นๆในตลาดรวมถึง Blizzard เนี่ยต้องออกมาโชว์เอาอะไรมาโชว์นิดนึงเกี่ยวกับ Diablo 4 อาจจะเป็นซีนิมาติกสั้นๆแบบ The Elder Scrolls 6 ในงาน E3 2018 นะครับที่ Bethesda โชว์แล้วคนกรี๊ดกระจายเลยอันนั้นถูกใจเป็นแฟนมากถ้า Blizzard ทำแบบนี้นะครับผมรับรองเลยจะไม่มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่อง Diablo Immortal แน่นอนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribeหรือกดติดตามได้ที่เพจสาระเกมและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะถ้าหากผิดพลาดประการใดหรืออยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม